Аллаху акбар, Аллаху акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. Фӏыщӏэр хуэгъэза ди Тхьэшхуэу цӏыхухэр зыр зым ефӏэкӏыу зыщӏам, фӏыщӏэр хуэгъэза теплъэкӏэ мыхъуу, я гум и къабзагъэмкӏэ, я кӏуэцӏкӏэ лӏыгъэ яхэлъымкӏэ цӏыхухэр зэхэзыдзам. Хвала Аллаху, который возвеличил одних людей над другими не телесной силой и не внешней красотой, а чистотой сердец, искренностью и стойкостью в истине. Узыхуэлажьэ, узыхуэпщылӏ хъуну Алыхьым нэмыщӏ тхьэ зэрыщымыӏэм щыхьэт дытохъуэ. Мухьэммэд лъапӏэри саллаллаху алейхи уэсэлэмыр абы и пщылӏу икӏи и лӏыкӏуэу зэрыщытым, лӏыгъэкӏи, шыӏэныгъэкӏи щапхъэм и нэхъ лъагэр къызэригъэлъэгъуам щыхьэт дытохъуэ. Свидетельствую, что нет божества, достойного поклонения, кроме Аллаха Единого, у которого нет сотоварища, и свидетельствую, что Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, его раб и посланник, пример мужества и терпения. Муслъымэн жэмыхьэт, цӏыхум теухуауэ лӏыгъэ хэлъщ. Лӏы ирокъу жаӏэмэ, щытхъу и лъэныкъуэкӏэ сыфэтхэм я нэхъыфӏ дыдэр абы хуагъэфэщауэ ара. Община мусульман, если о человеке сказано, что он мужественный или настоящий мужчина, это означает, что его охарактеризовали одним из лучших качеств. Лӏыгъэр япэ дыдэ зэхьэлӏар цӏыхум и гумкӏэ зэхищӏэрэ и кӏуэцӏымкӏэ щытыкӏэ иӏэрэ ара щӏыжаӏэр, ин щхьэкӏэ гу кӏуэцӏылъым е цӏыкӏуу, цӏыкӏущ жыпӏэу утемыгушхуэ щӏыжаӏэр ауэдэ гуэр. Мужество в первую очередь относится к внутреннему состоянию человека, к тому, что он испытывает в своем сердце. Поэтому порой унижительно говорят «большой, но малодушный». И ӏэпкълъэпкъкӏэ пыл хуэдиз хъууэ, ауэ и акъылыр джэд акъылу, и пэм фӏэплъыкӏыу адэкӏэ щыӏэр е къакӏуэр къыхуэмылъагъуу цӏыху дапщэ щыӏэ? Сколько в мире мужчин, здоровых как слон, но с куриными мозгами, недальновидных, которые не видят дальше собственного носа. Ауэ езыр щыт пэтрэ щысым хуэдэу лъахъшэу, е уеблэмэ и лъакъуэ дыдэри къыщӏэмыувэу сымаджэу щыт пэтрэ, акъылрэ лӏыгъэкӏэ куэдым ятекӏуэну, куэдыр зригъэгупсысыжыну цӏыху дапщэ щыӏэ? Но сколько есть и таких, кто не вышел ростом или у кого отнялись ноги, но способных умом и мужеством одолеть и заставить многих отступить и одуматься. Зы махуэ гуэрым Ибн Масӏуд, радиаллаху анхур, жыгым дэпщейуэ и лъэдийр къыщӏэщати, ауэдизкӏэ ар гъурт икӏи псыгъуэти, цӏыхухэм дыхьэшха къахэкӏащ. Абдежым бегъымбарым, саллаллаху алейхи уэсэлэм, ар фӏэфӏ хъуакъым, атӏэ жиӏа, абы и лъэдийм и псыгъуагъыр ауан фщыхъуауэ ара фэ, жери. Мы си псэр зыӏэщӏэлъым и цӏэкӏэ соӏуэри, абы и лъэдиитӏыр къемэт махуэм Ухьуд бгым нэхърэ нэхъ хьэлъэу тэрэзэ мизаным илъынкӏэ, жери. В один из дней у Ибн Мас'уда, да будет доволен им Аллах, обнажилась голень, когда он взбирался на дерево. Настолько он был худым и тонконогим, что это вызвало смех у некоторых людей. Это не понравилось пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и он сказал им: «Неужели вы насмехаетесь над худобой его ног? Клянусь тем, кем владеет, кто владеет моей душой, его голени в судный день будут тяжелее на весах, чем гора Ухуд». Ибн Масӏуд, радиаллаху анху, сэхьэби лъапӏэр, абы и цӏэр лыду муслъымэн тхыдэм къыщӏыхэнар и инагърэ и къулеягърэ, атӏэ и лӏыгъэмрэ и щӏэныгъэмрэкӏэ. Великий сподвижник Ибн Мас'уд, радиаллаху анху, оставил свое выдающееся имя в мусульманской истории не благодаря своему росту или богатству, а своим мужеством и познаниями. Абы и лӏыгъэм щыщ япэ дыдэ диныр къэзыщтахэм зэрахэтар, япэ дыдэ Къурӏэныр макъкӏэ мэккэдэсхэм зэрызэхригъэхар, Ухьудым щыгъуэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыбгъэдэна цӏыхуиплӏым ящыщ зыуи зэрыщытар. Из его подвигов известно, что он был одним из тех, кто первым принял ислам, первым, кто публично и вслух зачитал мекканцам аяты из священного Корана, и был одним из четырех, кто до последнего оставался с пророком, саллаллаху алейхи вассалям, во время битвы при Ухуде. Мис а гупсысэ нобэ къыхэдгъэщыным тригъэчыныхьу алейхи сэлату уэсселам и хьэдисри къокӏуэ, Инна Аллахэ ла янзуру иля аджсадикум уэла иля суэрикум, уэлакин янзуру иля къулубикум, жыхуиӏэр, ипэжыпӏэкӏэ Алыхьыр къеплъкъым фи ӏэпкълъэпкъми, фи теплъэми, атӏэ зэплъыр фи гуращ. В подтверждение наших слов приходит другой хадис. Воистину Аллах не взирает ни на ваши тела, ни на ваш облик, а взирает Он на ваши сердца. Муслъымэн джэмэхьэт, лӏыгъэр къэлэжьыгъуафӏэкъым, къэблэжьа нэужьи хъумэжыгъуафӏэкъым. Община мусульман, мужество достается нелегким путем, нелегко дается и его сохранность. Лӏыгъэ зыхэлъ цӏыхум и щхьэм пщӏэ хуищӏыжыну, нэгъуэщӏыр игъэпудынукъым, ауэ езыри къагъэпуду идэнукъым. И пщэм дэлъ къалэныр, ар унагъуэм ехьэлӏами е лэжьыгъэм епхами, имыгъэзащӏэу зэи лъэныкъуэ зригъэзыжынукъым. Мужественный человек хранит свое достоинство, не унижает других и не дает унизить себя, не уклоняется от своих обязанностей, будь то семейные или же то, что связано с работой. Ауэ ди хъутӏбэ блэкӏам къызэрыхэдгъэщауэ, нобэ цӏыху куэдым я гупсысэр зэтекӏа, хужьыр фӏыцӏэу, фӏыцӏэр хужьу ялъагъуу хъуа. Но как мы уже упоминали на, прошлой, на нашей прошлой хутбе, сегодня представление многих людей перевернуто с ног на голову. Они видят белое черным, а черное белым. Нобэ цӏыхухэм нэхъыбэу пщӏэ зыхуащӏыр гу зыкӏуэцӏылъхьэраӏым, лӏыгъэ зиӏэхэраӏым, атӏэ унэ уардэхэм къыдэбэкъукӏхэрэ, машинэ лъапӏэхэм къибэкъукӏхэрэ, фадэ ӏэнэм пэрысу хабзэ нэмысым жьакӏуэу тепсэлъыхьрэ, нэху къекӏмэ здэщыӏари, зыхэтари, зыхэсари зымыщӏэжхэрэ. Сегодня симпатии людей не на стороне тех, кто силен духом, а на стороне тех, кто выходит из роскошных особняков, кто вышагивает из премиальных машин, кто, сидя за банкетным столом, красноречиво рассуждает о нравах и обычаях, а на утро даже не помнит, где и с кем вчера проводил время, с кем и о чем разговаривал. Ауэ диныр зыгъэкӏуэтэнури, лъэпкъ ӏуэхур езыгъэфӏэкӏуэнури апхуэдэ цӏыхухэракъым, зи щӏыбыр дахэу зи кӏуэцӏыр фахэраӏым. Атӏэ я теплъэкӏэ фэншэу къыпщыхъуми, я кӏуэцӏкӏэ куэд зэрагъэзахуэу, гупсысэшхуэ кърахьэкӏыу, куэдым я акъылыр хуэкӏуэу, я щхьэ хуэмыпсэужу ӏуммэтым и цӏыхуу щытхэра. Но двигать религию вперед и продвигать национальные интересы будут, увы, не такие люди, у которых сильный контраст между внешним лоском и гнилой сущностью. А те, которые внешне, хотя выглядят скромно, но обладают богатым внутренним миром, вносят в общество великие перспективные идеи, размышляют о многом, живут не только, не только ради себя любимого, но и являются представителями интересов всей уммы. Абыхэм я сыфэтхэм ящыщщ я зэманыр ӏуэху мыхьэнэншэкӏэ зэрамыгъэкӏуэдыр, я мылъкур емыгупсысауэ адэкӏэ-мыдэкӏэ зэрамыхьыр, ӏуэху цӏыкӏу гуэр теухуауэ цӏыхухэм зэремыныкъуэкъухэр, дуней ягъэкӏуэдыжыным щхьэкӏэ я напэр зэрытрамыхыжыр. Среди их качеств то, что они не тратят время на бессмысленные вещи, легкомысленно не транжирят свое богатство налево и направо, не конфликтуют с людьми по мелочным вопросам, не теряют свое достоинство из-за бренного мира. Ахэр зэгупсысыр нэхъыбэу езыхэм къыхуащӏэн хуейуэ адрейхэм я пщэ дэлъхьэрэ. атӏэ езыхэм адрейхэм хуащӏэн хуейуэ къалэн ятелъра, я щхьэр яцӏыхуж, я Тхьэри ягъэпэж, я щӏыхьри яхъумэж. Они озабочены не тем, что другие обязаны делать для них, а тем, что они сами обязаны делать для других. Они знают себя, верны своему Господу и берегут свою честь. Ауэдэ цӏыхухэр дуней мылъку нэхърэ нэхъыфӏщ. Сыт хуэдэ лъапӏэм нэхъри ахэр нэхъ лъапӏэ. Апхуэдэ цӏыхухэрат Умар радиаллаху анху зыщӏэхъуэпсатэр, адрейхэр нэгъуэщӏ гуэрым щыщӏэхъуэпсым. Такие люди лучше мирских богатств. Они словно бесценный клад. Именно о таких людях мечтал Умар, رضي الله عنه, когда другие, другие мечтали о других ценностях. Мыкӏэ гупсысэ узыншэ утыкум къизылъхьэн цӏыху щэджащэ ар. Щыӏэн зэрыхуейм хуэдэу утыкум илъ гупсысэр зыгъэкӏуэтэн цӏыху щыӏэн хуей. Гупсысэр сыт хуэдизу хэӏэтыкӏауэ щымытми, ар зыгъэкӏуэтэн, фэ тету, и пщӏэр ӏэтауэ ар дэзыхыфын цӏыху уимыӏэмэ, псори къэнэжа. Наряду с тем, что должны быть вдохновители, выдвигающие здоровые идеи, также нужны и те, которые будут реализовывать, продвигать эти проекты в жизнь. Каким бы ценным ни был замысел, если не будет людей, которые могли бы его претворить в жизнь, сохранив его конструктивность и значимость, все будет обречено остаться всего лишь идеей. Цӏыхухэр махъшищэм яхуэдэщ, жиӏэр ара, алейхи сэлату уэсселам. Ушэсыну, уи хьэлъэ теплъхьэну зы закъуэ яхуэмыгъуату. Люди подобны сотне верблюдов, из которых найдется едва ли один, пригодный для верховой езды или грузов, с горечью отметил пророк, صلى الله عليه وسلم. Алыхьым сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар, цӏыху ӏущхэр, цӏыху щэджащэхэр, лӏыкӏэ узэджэ хъунухэр куэду Алыхьым къытхигъэкӏ, ди блэкӏам нэхърэ ди къэкӏуэнур нэхъыфӏу Алыхьым тхуищӏ. Амин. Да поможет нам Аллах внять услышанному сегодня, да выведет Аллах из нашей среды много мудрых, мужественных людей, которых по праву можно будет называть мужчинами. Да сделает Аллах наше будущее более прекрасным, чем наше прошлое. آمين أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.